Gitega Entertainment TV tubaramutse twongere tubahe nikaze turazi ko muri benshi muba muriko muradukurikira kandi muri benshi musanzwe mukunda ibiganiro byacu tubashikiriza kuri no mbonesha kure yanyu aho muzi mudusanga kuri Facebook mugadusanga no kuri YouTube wandika GITEGA-Ent TV cyangwa GITEGA-Ent TV nuko nyine ushobora kudutora biroroshe gose haba kuri Facebook haba kuri YouTube tubashikiriza ibiganiro bitandukanye ibiganiro bivuga ku bijyanye na sport ibiganiro bivuga ku bijyanye ndetse n'imigambi duheza tugakora entrepreneuria ni byinshi twavuga ariko no munsi reka twigire kuco twateguye kubaganirira ko tuje muri sport ni sport itanamenyerewe ni sport tumaze gucisha kuri no mbonesha kure yanyu abenshi baratubagije ati mbega iyo sport ikogwa gute iyo sport ni yihe nico rero twagarutse ko uno munsi turaja guca mwishira hamwe no vuga ridufasha cyane ku bintu bijyanye na associee turiko turavuga associee muraja kuntunga ngira baraja kubidusigurira cyane ariko batubwira ko ari ikintu kijyanye n'umwereka taho hambere hahisebye twarabikora ku mashure twarabikora tukira abana batoyi nico gituma twatumiye umuhanuzi ajejwe ubuhinga muri iryo shirahamwe ni Federation Burundaise d'Elite Associée tukaba turi kumwe ngaha anye araja kutubwira ibitari bike reka ubwa mbere mbanze ndabakire karibu cyane yego murakoze cyane ni impore yego nawe ni sawa ni sawa ni cyiza byangoye gato ndiko ndavuga ibijyanye na Elite Associée mbega ubwa mbere tangura twidondore hamuco mfasha kukintu kijanye na Elite Associée bavyonze jewe nitwa Silas Ndowayezu ndi umuhanuzi muri mwishira hamwe ubwo rukino rw'umwereka GITEGA-Ent hanyuma muri urwo rukino rw'umwereka ni urukino rugizwe tuvuga n'imice itatu nico gituma tuvuga tuti GITEGA-Ent ni Elite au pluriel tukiri ngaho onye umuntu avuze ngo Federation Burundaise d'Elite Associée nishira hamwe ryo guterana umwereka ni shira hamwe ry'urukino rwo guterana umwereka yego bega tutaraja ku kuntu iryo shira hamwe canke ubwo buryo bw'iyo myereka canke rw'izo nkino rubumeze bega umuntu yovuga ati ubwo rukino ngaha iwacu kuba ruhari mwoba mwiyinspire canke byavuye kuki n'urukino rumeze gute muri rusange kuba tabizi ubwo rukino burya hano mu Burundi si rwa vuba rwatanguye kera mu myaka kwa basokuru bacu kuko baratubwira yuko muri iriya myaka ku mutumba wasanga hari umuntu akomeye cyane hanyuma uwo muntu akomeye kugira uje koresha kuri uwo mutumba babanza kugucisha kuri uwo muntu mukabanza mukanyinyurana kugira barabe yuko wa mugeni bazoguha uzoshora kumukingira rero iyo myitozo yamaho ku mutumba ugasanga rero abana bakora rero bariko barakina uwo mwereka hanyuma rero ino mu Burundi turahava rero bararuhindura urumva yari yabaye Elite traditionnelle muri ico gihe mugero barahava baruhindura basanga no mu bindi bihugu ibihugu byo muri Afrika nka za Senegal n'ahandi za Benin basanga nibwo rukino ruriyo hanyuma rero bafata rero ko urwo rukino borugira mpuzamakungu bamaze kurugira mpuzamakungu bashiraho ya mategeko arugenga kugira abo muri ibyo bihugu baze barahura ruba rero urukino rwo kwisi yose rero rukinwa no kwisi yose singaha mu Burundi gusa tugarutse ubwo rukino ukuntu rukinwa birumvikana ni bimwe twahora tubona tuvuye ku mashuri hari ukuntu twahora tugwana bivanye n'ukuntu mungana ugasanga umuntu wamufashe neza sinzi ukuntu mubigenda ukamugumiza hasi gushika avuze ati ndemeye yuko unsumbya nuko rukinwa rero muri make yego nuko kiretse yuko atanga umuzajamwo kandi n'ubu nta n'ingumu zijamwe canke imigere kimwe gusura mutega ukamushira hasi utomboye akagwa agaramye ukamushira ku mugongo ubuye mu mategeko ya no rukino rwacu imisegonda 3 yonyene ibitugu byose biri hasi muri ico gihe urukino ruba ruheze mu mategeko yacu bacavyita ngo tombe
urukino ruba ruheze. Ego turaja kugaruka nyene ngahe iwacu, mbega uno munsi tubanze tuje kure, umuntu ariko araraba lite associée zoba biri mu mice ingana gute? Kare wagira ubiceko zino nkino ziri mu mice ingana gute? Ego imice imenyerewe gukinwa mu isi yose ni imice itatu. Hariho lite libre, aho amategeko yaho nyene bivanye n'ukuntu amategeko abirekura, ugasanga hariho gufatana nko ku maguru, umuntu abashobora kumufata ku kuguru mukamunaga hasi. Hariho lite greco-romaine, muri ico gihe ufata haruguru y'amaguru. Hakabaho na lite de plage bakinira ku musenyi. Nizo zitatu zikunzwe gukina. Hama mu Burundi naho tukaba dukina lite libre, hanyuma na lite de plage. Ego lite libre, lite de plage, mbega iyo greco-romaine yo ko mutayigira kandi numva umenga habura uburyo, habura ukuntu ikinwa, biragoye ko numva umenga eka ntihabura uburyo, kimwe gusa hariho ukuntu tuza turakorana n'abantu n'aba expert bo hanze bakaza kutwigisha. Gushika uno munsi rero abamaze kuza kutwigisha batwigisha lite de plage na lite libre, mugabo vuba turatangurana niyo greco-romaine. Eko mbega mu lite associée ngaha mu Burundi izo nkino zijanye n'umwereka no guterana umwereka zatanguye ryari hano mu Burundi? Zatanguye mu 2010 niho zatangura, ziri mu ntara zitatu, ari Bujumbura, hama Bururi be na Ruyigi. Uno munsi twavuga ko mugeze he muriko muraraba imyaka 10 irarangiye ndetse 10 n'iyindi, uno munsi twavuga ko mugeze ku rugero rumeze gute? Uno munsi twavuga yuko tugeze ku rugero rwiza cyane, kuko turageze ku ntara, urwo rukino rwageze mu ntara 11, murumva kandi n'ubu turiko turarondera n'abandi dushobora kurungika mu zindi ntara kugira bakwiragize urwo rukino hama rukwire Uburundi bwose. Nk'umuhanuzi novuga muri shirahamwe ryo guterana umwereka nk'umumenyereza hano mu ntara yacu ya Gitega, uno munsi urashobora kuvuga ati uru rukino ndiko ndaraba rwitabirwa ku rugero rungana uku n'abagabo canke abigeme, ubona rwitabirwa gute? Ko ari n'urukino umenga rurateye ubwoba, abigeme murabafise bakwiye barwitabira? Ego uno munsi aho tugeze turabikenguruka cyane, kuko muri iyo minsi wasanga, muri iyo myaka iheze wasanga ari abahungu bagwitabira cyane, ariko ubuye abakobwa nabo barabyitaba cyane gose ku rugero ruhagishije. Twovuga yuko nko kuri 30% kanatsinda no muri federation ubuye, kuko nivyo bisabwa yuko bijya bitigira 30% bitegezwa kuba haba muri komite canke mu bamenyereza. Mamenyereza naho hariho amahugurwa aheruka kuba, inyigisho ziheruka kuba, harimwo n'abamenyereza babigeme. Ego nabone rero nabo bamenyereza baca bongera baza barazana n'abandi bigeme bagaca baba benshi. Rero urugero rw'abigeme muri kino gihe twavuga ko rushimishije, baravyitabira cyane. Ego muri lite associée no munsi bariko bakurikira GITEGA-Ent TV ku rubuga rwacu rwa Facebook ndetse na YouTube, twababwira yuko mu ishirahamwe ryanyu muri uru rukino rwanyu musanze mugira ingorane zihe n'izihe ntambamyi mugira kugira urukino ntirushobore gushika kure cyane? Intambamyi zikunda kuba na cyane cyane ni intambamyi zijanye naho dukinira, kuko bisaba yuko atari ahantu ku isi yumye, n'ahantu haba horoshe. Rimwe na rimwe nk'iyo lite libre tuyikinira ku itapi. Iyo tapi gushika uno munsi mu Burundi hari imwe iri i Bujumbura, hanyuma hari naho tuzaturitiza ayandi mu amatapi atari amatapi nyene y'urwo rukino. Yego ahandi naho mu zindi ntara ugasanga bariko bakorera ahantu hari gazo n'imiburiburi. Muga rero muri ico gihe usanga hariho amatekinike tudashobora gukoresha muri ico gihe. Baca usanga rero babana
bavuye muri ya ntara badakoresha ya matapi ya matekinike bagiye kuyagirira kuri za tapi, bashitse kuri za tapi basanga ntibayakoresheje cyane gose. Hanyuma yindi ntambamyi dufita ni hanini navuga ukwitinya na cyane cyane hanini ku bigeme, kuko lite turiko turayikina hariho ukuntu twambara impuzu zoroshe kandi zegereye umubiri. Ugasanga rero hariho nk'ababigeme usanga nyine baza baratinya. Ariko bo bagwana hagati yabo. Bagwana hagati yabo. Iyo ari muri competition. Muga hari mu myimenyerezo ntikibuza yuko umuhungu ashobora gukorana n'umwigeme, mugabo bagaca baza barakora amatekinike nyine abayabaye. Kuko baravuga ati ni lite feminine. Mbega kuki uciye ukinyibutsa aho naho uri kuraraba ubwo ibintu by'ibiro mubikoresha gute? Ryari nigeze kuja mu higanwa riraho ca mbona bavuga ibintu by'ibiro muca mubikoresha gute, bahiganwa gute? Ego, hanyuma nkuko bimeze hariho amakategori atandukanye. Hariho kategori y'abana bari munsi y'imyaka 15. Hariho kategori y'abana bari munsi y'imyaka 17, no kuvuga kuva kuri 15 gushika kuri 17. Hagacaho kategori y'abafise imyaka 18 gushika ku 20 abo bitwa aba junior. Hanyuma hagacabaho amakategori yo kuva ku myaka 20 kuduga gushika kuri 35, abo babita aba senior. Hama hagacabaho kategori aba vetera, abatwebwe bamaze kurenza imyaka 35. Hanyuma rero muri ayo makategori yose iyo myaka mvuze usanga hariyo amakategori y'ibiro. Usanga nk'ubu uye nk'aba mwedo kenza abo bari munsi y'imyaka 15, usanga kuva ku biro ari abahungu kuva ku biro 34 gushika ku 38, basanga bari muri kategori imwe. Usanga kuva ku 38 n'utundi turengako gushika ku biro 41 ni yindi kategori. Gutyo aho rero bari muri zo kategori n'ucyo usanga baza barahura. Nko mu bahungu nabo bajya tuvuga bakuze, basanga nko kuva ku biro munsi y'ibiro 57 abo bahura hagati yabo. Hama tukadufata ku biro 57 gushika kuri 61, abo nyene bagahura kwabo. Hanyuma kuva ku 61 gushika kuri 65 gutyo kwabo gutyo nyene bagacaza barahura hagati yabo. Rero n'urukino rukinwa ku makategori d'âge et catégorie de poids. No kuvuga umugore ashobora gusanga umuntu afise imyaka myinshi biro ari bikeyi, muca mukora gute? Ego, no kuvuga dufate nko we ari nko muri ya kategori y'aba senior. Afise nk'imyaka irenga 20, ugasanga ifitiye ibiro 50, acaja muri ya kategori ya 57 kilo. No kuvuga naho ufise 40 mu gufise ya myaka myinshi ucuza gukina no ufise 57 kilo. Niyo kategori ya mbere duherako muri mu senior. Ego. Cyo no mu junior. Nuko abari ko bakurikira GITEGA-Ent TV hari abafise uburyo, hari abashobora guterera, hari abashobora gushigikira mwirishira hamwe ryo guterana umwereka. Mbega ko twumvise mufise ikibazo c'amatapi, mufise ikibazo cyo ntumwitegura, uno munsi umuntu afise ico aterera, sico yokora kugira uru rukino rutera imbere ruve muri za ntara 11 rukwire mu ntara zose, hanyuma n'abantu benshi bagwinjiremo ata kibazo bafise cy'ubu buryo turiko turumva. Niki wowe musaba umuntu ariko aradukurikira ashobora kugira ico aterera? Ego, hanyuma ikintu ca mbere no kubanza kubona urwo rukino. Turakeneye yuko abantu babanza bakarubona, cyo gituma turiko turarukwiza mu ntara atandukanye. Bibaye ngombwa iyo turi dufise nk'ihiganwa, hari igihe tugenda tukarikorera ahantu ku mugaragaro kugira abantu barubona urwo rukino. Hanyuma urwo rukino bace bafata barurabe muri kahise ku Burundi, kugo rukino rwabayeho kuva kera, kandi urukino rwiza rurafasha ku magara y'abantu bakamererwa neza. Nk'uko inkino zose zizana zituma amagara amera neza, umuntu akaba mwiza. Bavuga ati esprit sain dans un corps sain. Hanyuma rero
bamaze kurumenya bazobona n'akamaro kago avuga ati urwo rukino nanjye nobwinjiramo kuko n'abakuze barahamagariwe kuza muri urwo rukino nabuze abapekera ugaca usanga rero bariko bararukunda hariho abaza bafise uburyo butandukanye kuko nk'ubu hariho nk'ikibazo tuhora tugira nk'iyo tugiye mu makompetisiyo ya kure ugasanga biriko biratugora kudeplasa guprena en charge abana benshi bigaca bituma rero nk'ubu federasiyo itanga nk'uburyo bukeyi butuma hagenda abana bakeyi cyane ugasanga hagiye nko mu ntara hakagenda nk'abana 4 canke 5 dufise abana nka 50 ugasanga rero ntibariko baragenda ku bwinshi rero nk'abo nkamwe urwo rukino aboza bakarorera barukunze bakaza baraterera nka kurya nyene usanga nk'ayandi mashirahamwe atera za football za basket n'izindi bagatera nk'ubwo buryo kumbure hari igihe bwoza barafasha mu bitandukanye kugura udutapi yego hanyuma n'ibindi byinshi byoza biradufasha kugira tuze turitabira inkino zitandukanye yego Silas nibutse yuko mugejwe ubuhinga mu muhanuzi agejwe ubuhinga mwiri shyirahamwe ryo guterana umwereka mu Burundi ndetse mukaba munamenyereza mw'urwo rukino hano nyene mu ntara yacu ya Gitega n'akahe kajambo kanyuma wumva washikiriza bariko bakurikira GITEGA-Ent TV wumva ati aka ntiyakambagije akasinogena nakavuze ego murakoze cyane uno munsi urukino rwa lite ubw'umwereka rugeze ku ntambwe nziza kuko ubu turiko turategura amahiganwa menshi kandi tubona yuko turabona yuko dufise imiyabaga izoduserukira mu makungu duhereye muri uku kwezi kwa gatanu kuko ubu yaho twangira amaheruka kutugendera turiko turagira amahiganwa hano hani Gitega hariho n'izindi zariko zirabera i Bujumbura mu minsi iri imbere gato mu kwezi kw'icumi zo ari tariki 3 bazohurira Igitega no kuvuga ivyamamare byo ngahe ivyamamare byabonetse hani Gitega bazoca bahura n'ibindi byamamare byabonetse hariya muri kariya karere ko hirya bace bahurira rero Bujumbura muri abo cyo turonderamo equipe nationale dushireho equipe nationale izoguma iza irimenyereza keshi cyane yitegurira inkino mpuzamakungu za mbere bazoba ariko baritegurira zizobera muri Maroc mu kwezi kwa gatanu hanyuma inyuma yaho kandi hariho na competition y'abana bari munsi y'imyaka 13 kuva ku myaka 11 gushika ku myaka 13 nibo turiko turaronderamo nawe bazoca bagira competition nationale itariki 10 z'ukwezi kwa kane aho naho nyene tuzoca dutoramo n'indi equipe nationale y'abo bana abo bana nabo bazoca batangura kuza baraduserukira mu nkino mpuzamakungu ko zamazabaye buri mwaka hama rero twitegurira kandi na Jeux Olympiques zizobera i Paris mu 2024 hariho na Jeux Olympiques de la jeunesse zizobera i Dakar muri Senegal muri 2026 aho hose rero twaratanguye kubategura abo bana tukagira n'Imana hariho abahinga baza baraza badufata mu mugongo baje bava hanze no muri uko kwezi kwa kane bazomara n'aba-entraîneurs bashasha baherutse kwigishwa hamwe n'abarbitre bashasha baherutse kwigishwa ego nuko ndagushimire cyane Silas kuri kano kanya waje kuduha ndetse ukatuganirira ibitari bike tuzobandanya dukorana mu biganiro murakoze cyane ego abakunzi ba GITEGA-Ent TV mwumvise Silas tuganirira ibitari bike mwumvise yuko urukino rw'umwereka atari rwa vuba naho handi wacu mu Burundi rwatanguye mu mwaka wa 2010 ati rwamyeho kuva na kera abarundi baraterana umwereka ndetse mwumvise yuko no kugira uronka umugeni babanza
kuraba yuko uzoshobora kumukingira nuko Silas aje kubituganirira. Tubashimire mwe mwese mwariko muradukurikira, tubibutsa yuko inombonesha kure yanyu ihari ku bwanyu. Umuntu wese avuga ati nanje nafashijwe niki nashimye iki inye, mwandanye mudukurikira kandi mushikiriza n'ivyiyumviro byanyu ni kuri GITEGA-Ent TV, Facebook, YouTube, aho se mudusangayo. Natwe tukaba tubabwiye ati bye.